Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian tangga pelajaran ibadah halaman 30, rukun yang ketiga yaitu penjelasan berdiri bagi yang kuasa. Nah, kemudian rukun sembahyang yang ketiga, yang pertama niat, yang kedua takbiratul ihram, yakni mengata Allahu Akbar. Kemudian pagi hari ini rukun sembahyang yang ketiga yaitu adalah berdiri betul, yakni penjelasan berdiri bagi yang kuasa. Berdiri itu termasuk rukun sembahyang. Dalilnya di dalam Al-Quran dan dalilnya di dalam hadis. Kalau di dalam Al-Quran, hafizu ala sholawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Peliharalah oleh kalian akan sembahyang 5 waktu, dan lebih-lebih lagi pelihara akan sholatul wusta, sembahyang yang paling sulit daripada nang 5. Apa sholatul wusta? Imam kita Syafi'i dengan Imam Malik berpendapat sholatul wusta itu adalah sembahyang subuh. Karena sembahyang subuh itu bujur 2 rakaat, cuma gawiannya berat, nyaman guring. Apalagi harinya hujan, lampu padam, imbah kawin lah pulang. Sembahyang subuh tuh berhentu. Nah, cuma kalau pendapat Imam Ahmad dengan Imam Abu Hanifah, sholatul wusta itu adalah sembahyang asar. Mengapa sembahyang asar itu sembahyang yang berat? Itu lebih muhafadzah, lebih dijagai, lebih diperhatikan. Karena asar inilah yang terbentur dengan pekerjaan. Sembahyang 5 waktu itu nang tahwal gawian tuh asar. Subuh, kalau subuh kan di rumah, ya kah? Bangun guring gitu nah. Kereda orang kesungsungan ke kantor. Itu tak. Kalau juhur jam istirahat, kereda orang nang tang hari nang panas gitu tuh, mahatap, apalagi memasang seng, kulung betes. Dinta istirahat, orang gedo kambing bakabun istirahat, bawa sembahyang. Maghrib, sanja, orang bulikan sudah, nang di kantor, nang di sekolahan yang Isya, maginnya Isya. Apalagi sudah tuntung makan, sudah tak kumpul anak bini di rumah. Jadi yang bentur itu lawan pekerjaan adalah sembahyang asar. Orang bahuma ulun tiring-tiring kayaknya asar. Pukul 7 turun, pukul 11 bulik. Orang hulu sungai. Jam 8, jam 9, jam 10, jam 11. 4 jam. Kaina sorenya 4 jam ulang. Jam 1 turun, jam 1, jam 2, jam 3, jam 4, jam 5. Jam 5. Itu jam 5 tuh kan kada langsung sambayang. Mengapa garang biar bakuriak kaum di masjid. Jam 5, jam 5, jam 5. Jadi jer ampun pahumaan anu jer jam 5 nggih anu tinggal akan dia lagi. Jadi jer nang membilupah nih. Anu sedikit lagi jer anak bani tanggung lagi di tangan. Inta munya langsung ditimba kadede sunatnya anu supaya orang katuju mau upahi saurang. Jadi mah bisakan nang di tangan nah. Inta ampun pahumani pintar timbai pulang sebuteng. Babila tuntung orang
Dinta. Itu sako 10 menit ada sako atau 5 menit ada tak? Kena pulang mulai pahumaan tuju ke jalan raya, berjalan sa paperapat jam bisa ada. Itu tak. Jangan datang ke rumah atau 5:30 belum lagi mandi-mandi, tuha sembahyang asar. Tuha sembahyang asar. Jadi oleh karena itu sembahyang asar tuh berhentuk. Sama ai sako kakanakan sekolahan nang full day nih. Nang bulik jam 5 atau 5:30 itu teh 5:30. Jadi bisa landong ini sembahyang asar teh. Atau bebuhan tukang itu teh jam berapa tukang tuh nyerbulik umpama sore teh pukul 5 kah juga. Nah jadi bisa landong juanya asar teh. Nah jadi itu dijagai banget asar, karena asar itulah yang terbentur lawan gawian. Nah cuma sambungan ayat waqumu berdirilah engkau. Nah jadi atap kahafidu ala salawat waqumu lillahi qanitin. Berdirilah kalian lillah karena Allah, qanitin ay khasyiin, hal keadaan sembahyangnya khusyuk. Atau qanitin tuh bisa juga hal keadaannya berdoa. Bisa juga qanitin tuh hal keadaannya lawas berdiri. Nah, bisa makna qanitin tuh banyak. Nah, nang disahih waqumunya itu nah. Qama yaqumu qiyaman fahuwa qaimun wajaka maqumun kumu. Nah di situ ada perintah berdiri. Berarti al-qiyam ruknun min arkanis shalah menurut Al-Qur'an. Satu. Yang kedua dalilnya hadis. Buka di dalam kitab Sarah Sitin. Hadisnya riwayat sahabat Nabi namanya Imran bin Husain. Imran bin Husain ini sahabat Nabi, cuma sidin karena penyakit ambiyin. Tahu ambiyin? Bawasir. Jar orang tua bahari keluar tumbung. Nah ditata atau keluar darah, apalagi nang tumbung lawan darah-darahnya. Wah itu akut itu tuh. Nah itu adanya ambiyin katanya. Ambiyin. Nah di pundukannya hati-hati. Ada nang orang nang ketujuh padas. Ketujuh padas tuh bagus cuma jangan kalimpatan. Atau orang nang begawi berat, nang angkat-angkat, ya kah angkat kayu, angkat papan, angkat. Nah itu tuh. Anum, Tuhannya kayaknya. Cinta. Jadi jaga itu, jaga banget. Jadi jaga pemakan, jaga forser di dalam bagawi, pintar parut. Nah, jadi penyakit ambiyin. Jadi datang ke Nabi ya Rasulullah, bla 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 bla. Nah ada timbul hadis. Ujar Nabi berucap lawan Imran bin Husain nang karena penyakit ambiyin nih. Ujar Nabi, sholli qaiman. Sembahyanglah engkau hal keadaan engkau berdiri. Fa in lam tastati faqaidan. Nggih, mun kada kawa berdiri ayo je beduduk. Ya kah? Ila akhir hadis. Sampai akhir hadis. Nang kita sahih sholli qaiman. Ternyata Nabi pun menyuruh sembahyang itu berdiri. Qur'annya waqumu lillahi qanitin, hadisnya sholli qaiman fa in lam tastati' faqaidan. Itu di dalam kitab Sarah Sitin. Nah jadi oleh karena itu rukun sembahyang yang ketiga adalah berdiri betul. Bahkan kita Imam Syafi'iyah, ulama-ulama Syafi'i, kita bermazhab Imam Syafi'i. Nggih, nang kuburnya di Mesir. Sampai-sampai pemerintahan Baghdad
karena dinasti itu waktu itu dikuasai pusatnya di kota Baghdad. Imam Syafi'i kan di Mesir, kubur Sidin hendak dibongkar. Anu jenazah Imam Syafi'i, jasad Sidin hendak dialih ke Baghdad supaya jadi ikon. Pinta rupanya ketika Mesir ini kedua nih, karena pusat pemerintahan Islam, khalifahnya, kerajaannya di sana. Pinta ibanya dari pusat perintah orang Mesir kedua nih. Jadi waktu itu Mesir itu gubernur aja, bukan presiden gitu, nah bawahan aja. Jadi waktu itu ditabuk kubur Imam Syafi'i, imbah ditabuk, dibongkar, sekalinya keluar harumnya luar biasa. Cuma harumnya tuh kelimpatan, sehingga orang yang di sekitar kubur dan orang yang menabuk kubur seberataan pingsan hanyut raung, mencium bau harum itu tak lain bau bangkai lain. Jadi kelimpatan harum, pingsan hanyut. Ketika sadar siuman, ketika bangun dari pingsan lalu bebulik pulang ditukupi. Artinya Imam Syafi'i kadahakon dipindah jenazah Sidin dari Mesir ke Baghdad. Nah, kita ini namanya mazhab Imam Syafi'i. Adapun ulama-ulama Syafi'iyah itu mengabdalkan berdiri betul. Jadi al-qiyam itu abdalul arkan. Berdiri itu adalah paling abdal rukun. Di mana alasannya? Di samping ada Quran, ada hadis, alasannya karena di dalam berdiri betul itu ada beberapa kewajiban. Satu, di dalam berdiri betul itu ada takbiratul ihram. Karena takbiratul ihram itu diantara wajibatnya adalah berdiri. Jadi orang tuh punya kawa berdiri. Jadi Allahu Akbar, mengata Allahu Akbar tuh wajib berdiri. Selama kawa berdiri lah. Yang kedua niat. Niat itu berdiri karena kan di dalam takbiratul ihram berdiri. Yang ketiga Fatihah. Fatihah wajib berdiri. Kalau wae tarawih, imam laju, imam capat, sambil yang tarawih itu nang Bismillahirrahmanirrahim waladhdallin amin, kecepatan cahaya aja. Nah ditata laju imam saurang waladhdallinnya, lalu waladhdallin itu sambil turun rukuk supaya berukukan lawan imam. Nah jadi waladhdallin, linnya tuh dipair karokok. Jadi nunnya waladhdallin tuh tak karokok, itu kan disah sembahyang. Jakanya aminnya dipair kurang lebih waladhdallin amin. Aminnya sambil turun ala kulli hal, karena amin itu sunat. Jadi berdiri betul itu Fatihah di dalamnya ada, takbiratul ihram di dalamnya ada, niat di dalamnya ada. Jadi di dalam berdiri betul itu ada beberapa gawian yang wajib. Itu istimewanya berdiri betul. Bahkan kita membaca surah, membaca surah, imbah Fatihah, Quran, kalam yang paling abdal, bacaan yang paling abdal adalah Al-Quran. Ketika Al-Quran bacaan yang paling abdal, maka tempat membaca Al-Quran pun tempat yang paling abdal. Mengapa geran? Karena kan Quran itu dibaca ketika berdiri, bukan rukuk tasbih, bukan sujud tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, itu sujud. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, itu rukuk. Nah inilah mazhab kita Imam Syafi'i, mengabdalkan berdiri betul. Nah jadi berdiri betul nih ruknun min arkanis sholah, bahkan abdalul arkan.
Nah, kita lihat sambungannya. Bagi orang yang kuasa wajib pada sembahyang fardu gerisi sembahyang fardu gerisi kuasa. Apa wajibnya? Yaitu berdiri. Nah, wajib berdiri tak? Di dalam kitab itu kewajiban berdiri itu hatta orang itu lemah daripada rukuk, lemah daripada sujud. Rupanya orang itu kada kawa rukuk, kada kawa sujud, entah faktor apa. Inggih maulah kada kawa rukuk, kada kawa sujud, cuma orang itu kawa berdiri. Orang tuh kawa berdiri. Di kitab itu wajib berdiri. Ma la yudraku kulluh la yutraku ba'duh. Inya berdiri kawa, cuma rokok kada kawa, sujud kada kawa, wajibnya berdiri. Nang orang bakursi tak. Jadi ada orang itu sembahyang duduk di kursi. Cuma duduk itu dipakai untuk rukuk, dipakai untuk sujud aja. Cuma ketika inya berdiri, inya kada duduk. Paham ya kelak? Inya tuh kawah aja berdiri inya normal. Cuma rupanya rukuknya kada kawa, pinggangnya nih. Sujud kada kawa juga. Napa kata nang maulah kada kawa rukuk dan kada kawa sujud. Lalu kalau inya rukuk duduk rukuk berduduknya kawa, nya kan itu aja. Sujud diduduk inya kawa karena betunduk sedikit aja lagi. Nah, kawa inya, cuma inya berdiri kawa, wajib berdiri. Saking wajibnya berdiri tah. Inta. Jadi lau ajaza atau ajiza, seandainya seseorang itu lemah anir ruku' was sujud, cuma wahwa qadirun alal qiyam, cuma inya mampu berdiri, itu wajibal qiyam, wajib berdiri. Jadi oleh karena itu kita bisa melihat inggih ada orang tua sidin memakai bangku, memakai kursi. Jadi ketika berdiri betul sidin berdiri sidin berdiri. Cuma ketika orang rukuk hanyar duduk. Nah dinta. Karena orang sujud sidin tetap duduk. Sujud sidin. Karena punya orang berdiri kena berdiri juga sidin. Karena sidin berdiri kawah aja. Yang kada kawah itu pintangan rukuk lawan sujud. Pinta. Ulun bisa tatai sembahyang waktu ima-ima di Makkah, ima-ima di Madinah. Nggih kalumpanan. Ujar ulun, wah ini pas di kitab nih. Jadi saking wajibnya berdiri betul bah. Orang tuh kada kawa rokok, orang tuh kada kawa sujud, cuma orang tuh kawa berdirinya wajib. Berdirinya wajib. Ma la yudraku kulluh la yutraku ba'duh. Kada kawa sunyaan, cuma kawa sebahagian, nang sebahagian tuh gawe. Sebahagian tuh gawe. Kalau ulun guru kayaknya kada kawa sunyaan. Nah, duduk aja. Kayak arwah abah ulun sidin stroke nggih. Dibawa berdiri tejungkang. Sidin kada seimbang. Nah, jadi sembahyang di kursi. Ayolah. Itu sidin kada kawa sunyaan. Jadi kawa sembahyang jadi berdiri diganti ke duduk. Cuma sama ini dulu, selama kawa berdiri wajib berdiri. Satu. Yang kedua, yang pian garisi pada sembahyang fardu adalah sembahyang fardu. Seret. Tadi sembahyang fardu. Berarti kalau sembahyang sunat itu boleh berduduk. Sekalipun orang tuh kawa berdiri boleh.
Cuma di dalam kitab itu jar ala nisfil ajri, atas separuh pahala minal kiami, daripada berdiri. Jadi sayangnya perasaan ulun sembahyang itu nah berdiri ya kah dapat pahala 100. Sembahyang sunat nih boleh inya berduduk, boleh karena sembahyang sunat. Nah sembahyang sunat berduduk itu pahalanya separuh. Kalau orang pintar nang imanan wahtisaban, ada kalau ihtisab. Ihtisab itu diambil kata-kata hisab. Hisab itu berhitung. Orang sugih itu orang nang bisa berhitung. Karena munya kada bisa berhitung ada mau sugih. Orang berdagang tuh harus bisa mengatik-ngatik. Karena munya kada bisa mengatik, tagulung tikar, bangkrut kan itu ta. Nah kita ini menghendaki bukan pintar berdagang aja, bukan pintar cari duit aja, mudahan kita pintar cari pahala, mudahan kita pintar akhirat, bukan pintar bisnis tetapi pintar agamis, ya kah? Mudahan otak kita bukan otak dunia aja, mudahan otak kita otak akhirat. Tuhan mau unjuki ada otak kanan, ada otak kiri. Ya kalau otak kiri biar memikirkan dunia, karena hidup di dunia bang. Tuhan unjuki otak kanan supaya ingat lawan akhirat, ingat lawan mati. Jadi imanan wah tisaban. Nang pian datang ke sini nah. Ada imanan, ada ihtisaban. Apa ihtisabnya? Mudahan dosa diampuni Allah. Apa ihtisabnya? Mudahan umur berberkat. Apa ihtisabnya? Nggih, mudahan selamat dunia akhirat. Kita ada harapan, ada nang kita hitung-hitung lawan Tuhan. Berkat kita beramal saleh. Nah, itu cerdas ngarannya. Nah, dinta. Jadi kalau orang pintar, sayangnya separuh hilang. Nang nyata dulu pahala Quran gen separuh juga. Orang yang berudu, orang yang kada berudu baca Quran 1 huruf dibalas 10. Munya berudu 1 huruf dibalas 25. Munya inya sembahyangnya berduduk 1 huruf dibalas 50 hasanah. Munya sembahyangnya berdiri 1 huruf Fatihah lawan Qurannya surahnya itu 100. Berarti 100 lawan 50. Berarti dalil berduduk itu separuh dari berdiri. Orang nang cerdas, orang pintar, sayangnya dinta. Jadi ulun tetap menganjurkan sembahyang sunat itu berdiri, sekalipun boleh berduduk. Yang wajib berdiri itu pada sembahyang fardu dinta. Jadi nang kiamu qadirin fi sholati fardin di kitab. Jadi berdirinya orang yang kuasa fi sholati fardin duna naflin. Cuma jangan juga digawe hilang separuh pahala. Dinta. Nya ada orang kampung pian mendengar cara mahlakon kayak ini nah. Cuma guru itu kada menyambung kada menekankan. Artinya bulih tuh bulih, munya kawa jangan digawe karena hilang separuh pahala. Nah ketika mendengar itu orang kampung iya nang sembahyang tarawih berdudukan tarawih. Jurang siapa melajari guru jar. Ini kalau namanya tonton israk deh nah, tonton israk jar, tonton pengajian, saya pada-padanya berduduk. Jangan imanan wahtisabannya mana? Itu tak. Orang pintar mencari duit harus pintar cari pahala. Itu tak. Ulun baca Yasin wal Qur'anil Hakim. Takantut ulun, bahadas ulun, batal udu ulun tarusakan, boleh
Karena kan ulun kada janabat, ulun kada haid, batal wudu aja. Dan ulun kaya ini imdad, risalah amaliyah, nggih kada Quran, jakanya Quran kan kada boleh menjapai. Guru Yasin Quran, cuma banyak doa-doanya, banyak zikir-zikirnya daripada Qurannya. Berarti aman aja, angkat tuh aman aja. Pinta, cuma sayangnya tadi membaca Yasin, baca Waqiah, baca Tabarak, munya kada beudu satu huruf dibalas 10. Kalau beudu satu huruf dibalas 25. Berarti selisihnya salawi lawan 10 berapa tak? 15 hasanah. Orang yang cerdas andak Yasin bawa beudu sambung bulan. Boleh aja pang ditarusakan, boleh aja pang. Cuma sayangnya pinta, sayangnya kalau orang pintar tuh lah 100 rupiah aja dipalar. Pinta tak. Ada orang berjual ke kiosan, jualan di para ke rumah, harganya talarang 100 rupiah. Ada jauh tamurah 100, hakun jauh itu tukar. Kan saking manusia memalar 100. Jadi munya kita bisa memalar duit, mudahan kita bisa memalar umur di dalam taat ibadah. Karena umur ini modal untuk memperdapati pahala. Memperdapati pahala. Mudahan umur kita berberkat. Amin. Jadi boleh aja. Ini nang wajib itu sembahyang pardu sama itu. Meskipun dengan bersandar, saking berdirinya tuh, sekalipun bersandar tetap berdiri. Nah cuma damarakan ulun, munya orang itu mampu berdiri tanpa bersandar, lalu inya bersandar, itu hukumnya makruh. Mantang-mantang sembahyang dihiga tihang. Ini kayaknya tihang kita nih pas disapna. Ya kalau nah dinta sekalinya najir bersandar, nyamannya hidup. Bersandar nang kayak menjaga paman pintul lah. Nah jadi oleh karena itu makruh. Lain orang tadi, orang itu ada vertigo kah atau apakah. Jadi inya tuh kawai berdiri, cuma berdirinya minta bantuan dengan bersandar, wajib berdiri sekalipun bersandar. Adapun orang itu normal aja, sehat aja, sekalinya bersandar, nah itu makruh. Pak saya sembahyangnya cuma makruh. Menghadap Tuhan tuh bagus-bagus, ngarannya gin berdiri betul. Berdiri betul itu jangan mereng ke kanan, jangan mereng ke kiri. Orang bersandar tuh pasti mereng, ya kan? Jangan mereng ke depan, jangan mereng ke di depan. Orang sembahyang dintel ya, sembahyang tak tidak. Nah cuma ulun pasan ada kalau riwayat Sayyidina Umar yang sahabat itu ada yang terlalu bungkuk, kisah husuk nih. Itu dibagusakan Umar. Jadi tulang belakang kita nih rata, yang betunduk itu kepala. Jadi kepala aja di itu ke tempat sajadah cangang itu aja, kada usah di itu dibagusakan Umar. Nah cuma pasan munya ada orang sembahyang bungkuk, nah itu jangan diratakan. Ya nang akai aja si Din, sekalinya si Din dasar berjalan aja sama itu si Din kada kawai itulah. Nah itu jangan tak. Jadi alhasil ngarannya gini berdiri betul. Kata-kata berdiri betul. Dengarakan ulun ini campur-campur sunat-sunat, sunanul qiyam, mandubatul qiyam.
Di antara sunat-sunat berdiri, saking berdiri betul lah inggih itu satu, menundukkan kepala bukan badan, dan mata kita memandang ke tempat sujud sekalipun kita di hadapan Baitullah. Jadi memandang Baitullah itu di luar sembahyang aja, nang duduk-duduk lawas sambil bacaan. Mau nyerahkan sembahyang jangan cangang ke Baitullah, tetap ke tempat sujud. Apalagi orang tawaf di hadapan. Kalau kau dikurihingi orang, kawan lalu tawaf aja sekalinya jujur, nah apa sembahyang kayak itu ha? Berkurihingan sawat adinta. Jadi itu juga. Nah, jadi yang bertunduk kepala, badan jangan ditunduk. Itulah arti berdiri betul, itu sunat. Dua, saking berdiri betul kaki kita tetap lurus menghadap kiblat. Jadi betis kita dintona. Jangan betis itu tak itu. Ini banyak orang sembahyang dintona anu rata sampai teman batis pian ke kiblat sampai itu. Tolong diperhatikanlah karena dirasa-rasa setiap kali sembahyang. Nya ada orang itu sembahyang. Nah kecuali si din dasar kayak itu berjalan sama itu si din. Berjalan. Kada kawa aing tak. Atau ya kayak X itu sama itu. Nah sini berjalan desa kayak itu. Berarti si din begitu kada kawa itu tuh itu kita nang sihat. Jadi kita sama itu, jangan tekas itu, betis kita jangan sama itu. Nah itu ngarannya berdiri betul, sempurna berdiri betul. Dan jarak kaki kita ke kanan ke kiri itu shibran itu sekilan, sejengkal sekilan, sama ini. Lah, nah jangan terbelayak, mantang-mantang sajadah. Gana menukar di Madinah itu mobil itu nong. Nah, jangan itu lawan rapat sap itu cukup aja bahu ini rapat dinta kada usah rapat kaki. Cuma punya ada orang sembahyang, ulun pernah sembahyang betis orang tuh nah kayaknya merapati ke betis ulun sandang pinta. Cuma rasa ada gelianan sedikit, rasa kada bisa kalau tagetok itu. Nah apalagi orang tuh kelewet betis orang itu. Jadi punya rasa gelianan tuh lalu ditandar sedikit ke awak. Sekalinya orang tuh menandar betul tandaran hidup ini sampai yang madhab nih bahu nih punya rapat. Nah itu ngarannya rapat sap, ngarannya itu tenang rapat sap itu. Nah jadi rapat sap itu adalah ukurannya bahu. Cuma punya ada orang merapatakan kaki kada salah kada juga. Cuma yang penting sama ini, antara kaki kita ke kaki kanan sebelah kiri kanan itu shibran sakilan. Itu sunat tuh lah. Mandubat ngarannya sunat. Nah termasuk sunat berdiri betul itu termasuk tangan kita di atas tangan kanan, di atas tangan kiri. Boleh kabdun, ini kabdun nah. Kabdun tuh dikacak sama ini. Ini kabdun sama ini. Atau bastun tuh sama ini diurak. Jadi boleh bastun diurak, boleh kabdun. Paham? Atau yang ketiga digabung antara kabdun dengan bastun. Ulun lihat abah guru sekumpul, ulun lihat Habib Umar nang ditarim itu. Habib Umar tuh kayak abah guru sekumpul. Abah guru sekumpul kayak Habib Umar itu menjadikan antara kabdun dengan bastun, dikacak dengan diurak. Kayak apa? 3 dikacak, kelingking, jari manis, ibu jari dikacak.
Adapun telunjuk dengan jari tengah diurak. Jadi kabdun dengan bastun. Nah, sama ini nih. Nah, bisa melihat tapi Anda. Nah, sama ini nah. Nah, jadi 2 diurak, 3 buting dikacak sama ini. Sama itu tak. Nah, kalau mengayai mikrofon ulun senang kayak mengayai siwak. Anu dintu nah, 3 di atas, 2 di bawah. Nah, sama ini. Sama ulun minum senang sama ini juga. Nah, itu atau cangkir halus sama itu. Nah, ini mau cangkir sama ini nah. Nah, minum. Pinta senang. Cuma mau nyoba kami kada usah sama ini. Pinta. Kalau 3 di atas 2 di bawah. Itu keanuan pulang ekstrim. Nah, itu lah. Biasa aja kami lah. Nah, itu. Dintu juga kami itu nah gitu. Itu tuh sunatnya aja sunatnya aja tak sunat. Kita Syafi'i di atas pusat di bawah dada. Nah, itu. Kalau Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah di bawah pusat. Pian punya ada orang sembahyang di bawah pusat, jangan ditagur-tagur. Napa gitu jer? Nak pacol sakut tapi. Ada serka itu orang Ahmad bin Hambal dengan Abu Hanifah. Munya ada irsal lurus itu mazhab Imam Malik. Ya di Mekah di Madinah nih ujarun lawasnya pakai itidal. Usah kalinya orang berdiri betul kada itidal kada orang. Ulun ngira itidal lawasnya. Nah nih memanjangkan rukun pendek ini. Lain orang mazhab Maliki. Mazhab Imam Maliki. Itu sunatnya nah. Mengapa jadi bakiyam yo? Supaya tangannya jangan menjapai janggut, supaya jangan begaru. Jadi sama itu nah. Lawan juga mengapa tangan nih dikacak sama ini supaya menyempurnakan hati itu dijaga. Ibaratnya kayak lilin, kayak lampu benyala nih, ingat Allah nih. Nah gitu nah. Ayo. Karena angin pajak sama itu. Nah. Model kayak dijaga hati itu dijaga. Ingat Allah, jangan ingat perumahan, jangan ingat kantor, jaga. Ingat Allah tuh jaga. Sama itu. Yang nyata dulu mengapa sembahyang bakiyam zikrul maut, ingat lawan mati. Orang mati biasanya diapai orang? Apalagi baju putih. Ya kah? Tangan sama ini mirip lawan orang mati. Kenapa Pak? Supaya ingat akhiratnya, ingat bulit, ingat sango. Ingat bulik, ingat sango. Mengapa maling tuh jadi maling? Jawabannya satu, kada ingat mati. Jakanya ingat mati, kada mencuntan maling tuh. Gitu. Nah, sudah gelah kisah berdiri nih. Kalau tiada kuasa berdiri karena ajzun, karena lemah, boleh berduduk. Nah, berduduk itu ada 3. Ada duduk iftirash, ada duduk tarabuk, ada duduk tawarruk. Yang abdal itu adalah duduk iftirash. Iftirash tuh kayak tasyahud awal. Itu iftirash namanya. Kayak duduk antara 2 sujud. Itu iftirash namanya. Menduduki betis kiri, mencagatakan betis kanan. Itu namanya iftirash. Piras tuh tilam. Maulah titilaman betis. Nah, itu iftirash namanya. Nah, lain tawarruk itu kan tasyahud akhir. Lain tarabu itu basila. Jadi yang paling abdal adalah iftirash. Duduk tuh iftirash. Jadi sembahyangnya berduduk. Dengarkan ulun yang berduduk. Siapa yang sembahyang berkursi, siapa yang sembahyang berduduk dengan ada alasan, rukuk pian dahi harus sampai ke kepala tuhut sama ini nah.
Jadi deui ini ka kepala lin tuhut. Jangan kurang bungkuki saiket. Sujud apa sujud? Sujud tuh labihi saiket. Nah, sama itu. Mudahan paham. Amin ya Allah. Dinto sama itu cara sembahyang berduduk. Kemudian pulang sambungannya tiada puasa berduduk. Oh, kada kawa berduduk sih Din. Boleh berbaring. Ittija. Berbaring itu kalau bahasa orang kampung bahireng. Ittija itu yang paling abdal ittija kanan, bukan ittija kiri. Nah, jadi ingatakan ulun berdiri, berduduk, bahireng. Bahireng itu kepala kiblat barat lah, kiblat barat. Berarti muha kita, awak kita, batin kita ke kiblat. Berarti belakang kita ke timur. Berarti kepala kita situ utara. Berarti batis kita selatan. Mirip orang nang mayat dibuat ke dalam kubur. Semalam kami belajar Sunan Ibnu Majah. Ternyata ranjang bini Nabi Muhammad itu sabarataan posisinya menghalangi kiblat. Madinah itu kiblatnya arah selatan. Kiblatnya arah selatan. Nah, jadi kepala bini Nabi posisi ranjang itu, kepala itu arah barat, batis arah timur. Jadi awak badan ini arah ke selatan. Kalau ada arah utara itu Syam, Baitul Maqdis. Itu ulun lihat. Nah, ternyata susunan ranjang Siti Aisyah, sarir Maimunah dengan Ummu Salamah. Ada 3 hadis kami baca. Aisyah, Ummu Salamah dengan Maimunah. Ranjang itu posisinya sama ini. Ulun kada tahu ranjang riam. Itu tak. Kiblat lah. Kiblat ni anggaplah ruangan kamar pian. Nah, ranjang bini Nabi itu sama ini. Kada sama ini. Jadi Nabi Muhammad itu punya sembahyang tahadapi ranjang. Lawan seandainya berabah kita kawa mengamalkan ittija menghadap kiblat. Seandainya sembahyang selajur ittija sembahyang. Mudahan paham. Nah, itu ulun lihat posisi ranjang Aisyah, ranjang Maimunah dengan ranjang Ummu Salamah. Ketiganya bini Nabi. Ulun kada tahu posisi ranjang pian. Pahamela? Jadi ibaratnya berabah ke kanan itu muha menghadap kiblat. Itu yang langkah. Nah, sudah sedikit lagi. Dan tiada dapat berbaring, maka boleh bertelentang. Bertelentang itu nih, betilantang sama ini betilantang. Lain betiharap. Betilantang, mustalqiyan di kitab. Tidak dapat bertelentang. Bertelentang itu ingatakan itu isyarat biraksi, kepala. Kalau bahiring itu masih awak ada awak. Nah, itu kayak orang duduk juga tadi. Itu. Kalau betilantang, ngadang-ngadang ulun, siapa sembahyang yang betilantang, satu harus kada kawa bahiring, yang kedua wajib memakai bantal. Kalau yang bahiring kada bebantal, yang penting muha badan menghadap kiblat. Kalau orang betilantang berarti batisnya menghadap kiblat dan wajib diandaki bantal supaya muha menghadap, wajib bebantal. Kena ke langit kena wajib bebantal yang betilantang wajib bebantal dan pakai
Kada kawa umpama isyarat kepala, maka inya pakai isyarat mata. Isyarat mata nah. Kepala kada kawa sudah misalnya kada kawa nah isyarat mata. Cuma di kitab itu jar isyarat mata itu berbeda dengan isyarat kepala. Kalau isyarat kepala sujud itu lebih bertunduk daripada rukuk. Kalau mata sama aja kada apa-apa. Karena ngalih. Kayak apa nah? Kayak punya manciling berdiri betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Allah, kan ngalih. Jadi sujud dengan rukuk bagi kelopak mata itu kada wajib berbeda. Yang penting sama ini aja. Nah, apalagi mata sipit badahulu di apa? Cuma ingatakan lelaki yang naik maunya sembahyang pakai isyarat mata. Tadi duanya dijalankan, jangan sebelah aja najar. Ya nang ditapak bini tuh. Jangan bini anak mati aja selingkuh aja Mas. Tadi duanya diturunkan dinaikkan. Nah kemudian pulang sambungannya nih. Kenapa pulang tidak dapat bertelentang hendaklah mengisarkan dengan pelupak mata. Kalau itu juga tidak dapat, maka hendaklah melakukan dengan sekalian perbuatan. Sembahyang itu di hati ya guru, wajib mahayal sembahyang itu tak. Itu nang ulun senang tuh ada orang maudui tuh. Tidak lepas kewajiban sembahyang selama orang itu masih berakal. Adinta, mudahan kita penyembahyang. Kebanyakannya jangan gering, gagah ya pada sembahyang. Sudah ke rumah sakit, operasi, hanya berpikir sembahyang. Kan lucu kalau manusia. Sihat kan berpikir sembahyang, sudah gering berpikir sembahyang, sampai benajer-najer lagi. Ya Allah, malam nih ulun operasi ya Allah. Ulun benajar, munya sihat, salamatan, operasinya sukses, ulun benajar, sembahyang 5 waktu. Sembahyang wajib dinajarakan, sudah jadi untuk tuh jangan diulah untuk. Sembahyang wajib dinajarakan, najar tuh nang sunat. Itu dalil orang tuh ada penyembahyang. Berarti terkadang bagus garing juga hidup nih. Ingat sembahyang. Nah kemudian penjelasan Fatihah ingin situ. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita soleh solehah, mudahan mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa bal maqasidana si'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana madha karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Diumumakan insyaallah ulun berangkat tang hari juhur hari Kamis. Berarti Kamis kaina masih kawa kuliah subuh. Jadi Senin sekali lawan Kamis sekali. Mudahan sehat badan seberataan. Mudahan ulun dimudahkan dan jemaah seberataan iya juga. Amin. Mudahan beruntung dunia akhirat.